hea ettekandjana professor Ülo Vooglaid, kelle tutvustamiseks ma ei pea üldse aega raiskama. Ülo, palun. Tänan. Kui minu hea noor sõber Lauri mulle ettepaneku tegi täna siia konverentsile tulla, siis ega ma väga ei kõhelnud ega tõrkunud. Miks? Sellepärast, et ma enda arvates saan ammu aru, kui tähtis see teema on ja mul on väga hea meel, et see on võetud nüüd jälle käsile. Hakkasin muidugi valmistuma nagu teised ja siis jõudsin järeldusele, et nii see ei lähe. Ma ei hakka siin meenutama rumaluse määratusi. Mulle meeldib eriti see, et kui teed vanu asju vana moodi ja siis loodad, et läheb paremaks. No, siis oled rumalud. Aga pealkiri on muutmisest. Mida muutub? Kuidas muutub? Millal? Millised järjekord? Ja millist vahendid? Muutub. Mõtlesin muutmise üle ja tulin järjestusele. Pigem kutsuksin teid kõiki mõtlema selle üle, kuidas hoida. Kuidas hoida kõike seda, mida ei tohi muuta. Mida peaks säilitama, tugevdama, kindlustama. Ja see on au ja väärikus.